أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. متى وردت الواردات الإلهية عليك هدمت العوائد عليك. إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها. متى وردت الواردات الإلهية, manakala datang al-waridatul ilahiyah, alaika, atas engkau, jar sidin, apabila mendatang sesuatu nang datang daripada Allah Ta'ala, termasuk datang daripada Allah Ta'ala itu termasuk hidayah atau ilmu nang bermanfaat, nah, datang ke hati kita, niscaya hadamat, menghancurkanlah itu nang mendatang daripada Tuhan tadi, al-awaid, akan kebiasaan-kebiasaan kita, alaika, atas engkau. Kebiasaan kita contohnya kulir. Jadi amun kulir itu didatangi oleh hidayah Tuhan, nang asalnya kulir kita ka langgar deh, kadada tahaga garitik tuh ka langgar, kadada, timbul kita nuntut ilmu. Nang ujar Nabi kita, wahai manusia, sembahyanglah kalian di rumah-rumah kalian, illal maktubah, kecuali sembahyang fardu, kecuali sembahyang nang wajib. Jadi suruhan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, kita sembahyang nang wajib itu di masigit atau di langgar. Nah, ilmu datang ke hati kita. Nah, bagarak hati kita tuh subuh ke masigit atau ke langgar dai. Mungkin kada tagarak. Datang pulang ilmu nang Nabi kita memadahkan, nang ilmu tuh jadi petunjuk kita di dalam hidup. Ujar Nabi kita pulang, la salata li jaril masjidi, la salata li jaril masjidi illa fil masjid. Kada sembahyang, tidak ada sembahyang bagi orang nang jiran masigit kecuali di masigit. Nah, berarti suruhannya berapa udah dah? Dua udah. Nah, jadi ujar Imam Ahmad bin Hambal, nah, mungkin sidin marispon itu hadis, la salata tu kada sah acil dunai sembahyang bagi urang nang parak masigit atau langgar, kacuali di langgar nintu. Ujar Imam Ahmad, kada sah sasakali. Nah, takutan kita. Usialah kada sah bujuran, kada lah. Imam Ahmad bin Hambal madahkan bila kada sembahyang masigit, kada sah. Habis sudah. Untung dah kita Imam Syafi'i sembahyang ke masigit atau ke langgar itu apa, sunat muakkad aja. Jadi kaya apa kita menyikapi nang dua ini nih? Imam Syafi'i madahkan ke langgar itu sunat muakkad, ya kah? Imam Ahmad bin Hambal madahkan wajib ke langgar, masigit nintu. Kaya apa kita dulu tuh? Musilah bujur Imam Ahmad, acil dunai kita kada sembahyang kada sesemuan berarti. Ya lo kok. Nah, untung pulang ada imamnya nang saikung madahkan, siapa? Imam Nawawi rahimahullahu taala. Urang wali jua acil dunai itu Imam Nawawi itu, Imam Nawawi daripada haratnya sidin tuh. Di sini mengarang kitab, tapi hai tunjuk sidin banyala. Sidin mengarang kitab tuh, tunjuk sidin banyala. Wali lo berarti. Nah, kaya apa menurut Imam Nawawi rahimahullahu taala? Lain Nawir sia, Nabi hai lain. Jadi kebanyakannya ya kah, orang nang mengaran Nawawi itu kiai, orangnya alim. Kebanyakannya itu. Orang tuh nang ngarannya Muhammad Nawawi itu kan, itu kebanyakannya orang alim itu. Nah, Jar Imam Nawawi pulang, bila ada langgar atau masigit nang puang, kada saikung maisii, itu jadi badusa sakampungan. Jadi menurut sidin apa, sambahyang ka langgarnya tu hukumnya fardu kifayah, Nabi ai. Jadi ada kada badua ada atau batiga ada nang maisi langgar, lapas dusa sakampungan. Oleh karena itu ada paninian sapupu di Batu Mande itu asli ulun naik, sidin kada maulah langgar itu kada mau. Padahal urangnya alim urangnya. Anjing sidin aja kawa membawakan pilanduk ke kampung, ke rumah sidin tu. Dibataknya lih anjing tu, disumbalih sidin lagi pilanduknya. Daripada hari tu urangnya tuh. Karena mau sidin maulah langgar tu. Ditakuni, kanapa jar sampian maulah langgar, maka ilmunya ada sudah. Jar sidin, andai kata kita kada maisii, sakampungan kada maisii, siapa nang badusa? Kita semua di sini badusa. Hanyar aja dia diulahkan langgar di Batu Mande itu. Hanyar aja di bawah sana tuh, di Padadapan tuh hanyar aja diulah langgarnya tuh. Lagi zaman sidin kada mau sidin ulah. Kan urang kada banyak jua kan di dalam situ. Nah, jadi blang kita dapat dua ilmu sudah. Ya kah? Masih aja waridatul ilahiyah tuh Nabi kada masuk ke hati kita. Satu, Nabi manyuruh ka langgar. Nang kadua kada sah pulang. Nang katiga pulang ilmunya. Jadi soal nang katiga ni kada jua handak napa lagi kita hidup. Eleh. Nang katiga leh. Ujar Nabi kita, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah," aw kama qal. Jar Nabi kita, siapa nang menghidupakan sunnahku, berarti urang tu cinta lawan aku. Siapa urang tu cinta lawan aku, lawan aku jadi dalam surga. Nah, mun kita tuh kada handak lawan Nabi ke dalam surga, napa lagi? Kira Nabi, napa lagi kita cari hidup? Kita yang kada handak lawan Nabi surga, napa lagi? Lukman. Napa gawiannya? Mahidupakan sunnah Nabi. Nah, sunnah Nabi nang ganal banget apa? Sambahyang ke masigit atau ke langgar nintu. Ini nang banyak lah, penyakit masyarakat nang tuh, nang banyak kita kada tagawi deh. Aku kada kawa jar, aku aur niki. Oke, aur jar. Aku kada kawa, aku magrib aja jar lawan isya umumnya. Iya, alhamdulillah sudah. Ya lo kok ada jua tuh magrib lawan isyanya bisi. Dan perlu kita tahu lawan diri kita nih. Jadi ujar Nabi kita, bila kita tuh kada kawa pahami ai sambahyang isya lawan sambahyang subuh ke masigit atau ke langgar, berarti tuh jar Nabi sifat munafik dalam hati kita ada masih. Maka bila sifat munafik tuh hasilnya masih ada di hati kita, kita kada mau jadi wali Tuhan tuh kada mau. Ini perlu nang kita garis bawahi ini. Mun kita kada kawa kalimanya, isya lawan subuh barang. Karena dua nintu jar Nabi kita urang munafik kada kawa sambahyang. Kaya apa jar imbah kawin jar, ih, umpama aja pang. Ini ada info sedikit nah. Ih, aku tapandir mana lawan keluarga bini ikam. Pas ikam bailang ke rumah keluarga bini ikam nintu, jadi aku lihati di Aman tuh, oh, jar lawan bininya sayang banget. Ngaran kah, Man? Man? Heh. Sayang lah, Man. Malah sayang yang dibuang nah, tuh ada jatuh. Acil Ulan. Ini Acil Ulan aja, kita info sedikit aja pang ya, supaya bahagia tuh, supaya kada sikap hilang lah. Jadi kawan kita nang di kanan naya hanyar imbah kawin Acil Ulan ai. Alah, oke, Aman saminggu dah. Berapa men jujurannya? Ya boleh berdusta. Berapa? Hah? Dangar-dangar aja 10 juta kurang. Nya balu pang Acil Ulan ai. Wajar ja lo kok. Numan. Ini murah aja nah bini balu. Numan. Nah, timbul hidayah kita tuh takutan kada sambahyang tuh. Lawan ada nang diharap Acil Ulan ai. Nah, takutan lawan harap tuh ngarannya waridatul ilahiyat. Itu sesuatu nang mendatang ke dalam hati hamba. Bila itu datang ke hati kita, ya kah? Hadamatil awaida, niscaya itu nang mendatang, nang datang daripada Tuhan tadi itu menghancurkan kebiasaan kita. Napa kebiasaan kita? Kulir nintu. Ampih kulir jadinya. Ada nang diharap pang. Kada lo kita semuanya kada lo, kada ada nang kada handaknya, mun kita mati kena daripada diri kita, ya kah, semuaan takumpul wan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kadada. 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 Pasti kita handak ngintu, asal kita baiman lawan Tuhan, lawan Nabi haja, pasti handak ngintu. Nah. Ada tukil nih. Tukil. Ada. Ada, ada. Itu lihat lah tadi deh. Nah, terus lah nganu matannya gini nah. Nah, kenapa alasannya? Quran alasannya nah. Innal muluka, bahwasanya raja-raja itu. Ini kisahnya hanya perkataan Siti Bulkis. Ini perkataan Siti Bulkis lawan anak buahnya nih. Jadi dia Allah Ta'ala mengisahkan Siti Bulkis. Jadi Siti Bulkis, innal muluka, bahwasanya raja-raja itu, idza dakhalu, apabila mereka itu masuk, qaryatan, kepada suatu kampung, afsaduha, niscaya para raja itu lawan tantaranya marusak lawan kampung itu. Nang asalnya hati kita kampungnya kulir, ya kah, timbul dapat ilmu, timbul dapat hidayah Tuhan, nang kulir tu hilang langsung. Nah, itu. Asalnya diri kita ni pamalar. Ah, 2000, 3000 sayangannya. Nah, timbul ya kah, kita dapat ilmu. Ya Allah Ta'ala, siapa nang menghutangi aku lawan hutang nang baik, ya kah, akan Allah Ta'ala akan aku balas, akan balasan nang balipat ganda. Nah, bujuran kah tu, kada kah? Bila kada ditis deh, kada mau jadi. Tapi ngalih jua pang maamalakan ini nah. Oke, cakanya kita ini suah tu lah maamalakan nang harta kita nang kita tapakai tu aja dulu nai habisakan sekali ke agama. Mulai lagi kira mana ikam, ikam babini mana jangan lagi lah ikam besar bini ikam. Kita umpamanya berduit sanini, sajuta munyahan. Dan kita parlu jua kaya duit sajuta tu, wani kita membuang duit tu ka jalan Tuhan. Ike. Buangannya kira 15 jutaan sudah dibuang ka masigit. Dia apa lagi kan menjujur kaya. Oke. Nah, kenapa jadi nang itu supaya ya kah nang janji Tuhan tu batikap di hati kita. Jadi mun kita sudah menggawi nang kaya itu tu acil nai menggawi pas bujuran hal tu diganti Tuhan langsung ka diri kita, maulah kita ka nganu ka kada yakin lawan Tuhan tu, maulah napa ya, ada mau napa ya. Jadi kita maulur agan agama, maulur ya kah, basadakah lawan urang lain tu kita kadada gairnya tu kadada. Mun urang pamalar tu acil ulun ai, acil ulun. Mun pamalar tu acil ulun, ah, malaran aja, ya bacari lapah. Nah, tu ngarannya urang nang kada bayakinan lawan Tuhan. Ya mudah-mudahan kita kana Nabi ai, mudah-mudahan kita kana. Kita pernah pang terjadi kiai. Hari Jumahat tulak ka masigit membawa duit 10.000. Iya dah. Gali kali lawa pang. Ah, nyampe itu kali lawa ah. Mengali liwa kah gitu berjalan di jalan nah, ada anak yatim. Leh, anak yatim antaranya itu orang nang mati abahnya tuh, nang balum balik tuh yatim ngarannya. Amun ikam ke mati ada abah ikam ya kah? Mati lo ikam yatim lagi. Ini ke anak yatim tambahan utang buta aja. Oke, apa nah? Yatimah. Jadi bini lo kok. Nah, ini sudah. Kalau dia dah ke masjid nah yatim sudah. Ini masjid ada orang beri banyak. Ya kalau nang beri kelingking kelingking banyak aja orang beri sudah mana yatimnya mungkin kada ada yang beri sudah. Oh, 2.000. Nah, sedikit. Eh, makasih banyak aja. Ringkas kisah, di batang hari ada urang maulah rurungkuan hagan bajualan tu abdilulan. Nah, bajualan nang batunjul lah, namanya batunjul, garubak kok. Jadi bisa dah ngulilingi garubak tu deh hari itu jua, hari Jumat tu jua. Jadi habis imbah dulu banyu kita. Nah, semudahan payu nih jagakan urang. Ya sudah. Imbahnya diunjuki urang 20.000. Deh, 20.000. Nah, baru sudah baliknya 10 jadi 20 nanti ya sudah. Maka Tuhan madahkan lo, bila kita basadakah 10.000, ya kah, pasti balasannya 100.000. Itu lo kah, Man, kakaliannya tah. Itu, Man. Innal hasanata bi asyri amsaliha. Sekali kebaikan itu dibalas Tuhan 10. Jadi mun kita beri urang 1.000, pasti 10.000 dapatnya. Ringkas kisah, hari itu jua masih baik hari itu. Imbah asar pulang, Kiai, urang ada maunjuki 60.000. Berapa dah, dah? Ini supaya kita yakin nih. Nah, ini maka ada ilmu tuh, maka ada dites jar guru, kada iya. Nokman, Man, urang babini tu bahagia kada kah? Aku batakun ikam, ikam maridah mana. Da urang bakaluarga tu da bahagia kada kah? Bahagia kada kah? Ikam nyambut da bahagia kada kah? Enggak pernah nahunya. Ujar urang lo kok. Nah, itu kan ujar urang dan itu kan ilmu, apa, ilmu yakin kan lain, ainul yakin. Nah, mun aku batakun lawan Acil Dulan, lawan Aman, Man, urang bakaluarga tu, Man, hati tu pina bahagia lah, Man. Man. Baik-baik jawabannya nah. Ini jelas wara. Man. Asa nyaman lah ikam bakaluarga tuh. Nyaman lah kah? Nah, aku takun pulang. Urang mulai baanakan. Man, ikam kutakuni pulang. Bahagia kah kada kah hatinya? Man, ikam lawan kutakuni. Lidah tuh distainya. Kel, Kel, urang baanakan tuh, Kel, bahagia kada kah? Kel. Man, bahagia lah, Man. Jawabannya tu nah. Heh, dustainya. Lihat Acil Dulan, ini kok. Nah, nang bujur jauh tu Acil Dulan sudah baanak, baanakan tuh. Tapi menikah mana kada mau baanakan seumur hidup. Lo kok laki. Nah, itu. Nah, jadi amun kita belum sudah hanya berapa dah jumlahnya? 60 tambah 20, 80. Nah, mahir menghitung duit nih tuh. Jadi kita nang faktanya kira kita berkisah, jadi kita yakin banget tuh bujuran tuh artinya, oh, bujuran. Jadi kita mau tuh kan ada takutan gitu. Nah, nasib baik hari itu jua Acil Dulan ai. Jadi kini mudah-mudahan lah kita nang kita sadakakan atau kita beri waktu mudahan halal satu lawan ikhlas. Ini bila kedua tuh bulihi kita di hati kita tuh pasti jar guru dibalas Tuhan habis ya sudah. Nasib baik. Handak magrib. Aku yang kurang lebih urang mangajian tuh, nah mangatok Acil Dulan nah. Assalamualaikum, ya assalamualaikum. Ya, kita makamal kita ada nang barabah-barabah lah. Nah, bah nang lucut. Naik urang dua laki istri, maka urangnya bungas naik urang ini. Jain, urang kampung Kamasan tuh, lawan bini. Anu ka aja, ada sedikitnya ya. Iyalah, di kita iyalah. Nah, dibariinya mana duitnya 300.000. 300.000 sih mana? Berapa 300.000 untuk kaliannya? Ada apa ya? Ya loko. Nah, timbul kita keganangan. Oh, sakalinya nang mamancing mas tu 10.000. Mana sakalinya dibalas Tuhan saitu. Nah, jadi kita, oh, jadi kita bujuran. Asa nang kita sadakakan tuh halal aja duitnya, ya kah? Lawan apa ngarannya? Ikhlas karena Tuhan semata-mata, bukan minta pada orang panyadakah tuh ada, pasti dibalas Tuhan, pasti. Mun ikam untuk umanya aja pang, liai umanya baduit sajuta. Wani lih membuang sajuta tu tuh kacilingan masigit, lih. Ayo, tapi menjaga waktunya nang baik. Mana waktu yang paling baik? Hari Jumahat. Hari Jumahat tu deh sama kita basadakah 1.000, hari Jumahat jadi 1.000 tuh, amun di hari lain 70.000 tuh sesamaannya. Nah, wanilah niat tuh. Asal kita bujuran haja niatnya karena Allah Ta'ala dan halal haja nang kita sedekahan itu, ya kah, pasti dibalas Tuhan jua. Jagai. Tuhan kada mau mandustai, pasti Allah Ta'ala membalas lawan janjinya. Nah, itu. Nah, kita kulir mengeluarkan duit, ya kah, ke masigit. Nah, timbul kita membuur mengeluarkan masigit, napa? Itu ngaran gara-gara di hati kita ada tunjulan nang kuat. Apa ngarannya? Hidayah. Apa hidayahnya tuh? Itu ngarannya nafahatul ilahiyah. Itu ngarannya sesuatu nang mendatang nang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jar sidin, apabila manakala mendatang al-waridatul ilahiyatu alaika, niscaya hadamat menghancurkanlah akan ulih itu yang mendatang daripada Tuhan tadi, akan kebiasaan-kebiasaan engkau, termasuk kulirnya kita. Nah, alaika, atas engkau. Karena bahwasanya raja itu apabila mereka masuk suatu kampung, niscaya mereka tuh merusak kampung itu. Nah, sekehendak raja ya lagi sudah ke kampung, masuk ke kampung itu kalah masuk ke kampung itu. Nah, sama hati kita nang malas nih. Bulir berselawat lawan Nabi. Kada ada hati kita lah, kada ada buka-buka berselawat ya kah. Bilang kita mendengar ujar Nabi kita, "In aulan nas bi yaumal qiyamah aktsarukum alayya salatan," au kama qal. Urang nang paling aula, urang nang paling parak lawan aku kaina di hari kiamat, ialah urang nang paling banyak di antara mereka itu berselawat lawan aku. Pertanyaannya, hati kita mun kita mati kena handak parak Nabi kah, jauh Nabi kah? Bila kita handak parak Nabi, jangan kada berselawat lawan Nabi, dibabanyaki. Kaya mun kawa sehari jangan kurang pada 1000. Jadi urang nang khusus, urang nang taharat, kada urang awam tu, acil ulun ai, selawatnya pasti seharinya pasti sekurang-kurangnya 1000 kali. Itu urang nang udah khusus tu, artinya urang istimewa sudah. Mun kita urang awam ni ya kada sarah ai, berapakah, berapakah. Namun urang tu sudah termasuk golongan khusus, ahlul khusus, itu pasti salawatnya kada mau kurang pada 1000 sehari. Keluar sedikit nah. Bagaimana kesampaiannya lah? Mata waradatil waridatu, manakala mendatang al-waridat. Wahya tajalliyatu, yatu tajalli, tajalli al-ilahiyatu yang dinisbahkan kepada Tuhan, kepada Allah. Wa yu'abbaru anha, dan ibarat jua daripadanya bil ahwali, dengan ahwal, keadaan-keadaan hati. Kaya takutan, itu keadaan hati ngarannya. Ada rindu, itu keadaan hati ngarannya. Wa qauluhu alaika, atas engkau, nah, muta'alliqun bi waradat, kisah nang anu sarapnya nih. Ai waradat ala qalbika, yang mendatang atas hati engkau, min qibalil haqqi, daripada sisi Allah Ta'ala. Nah, fa ahdatsat, maka menimbulkanlah itu waridat nang mendatang tadi atau ahwal tadi, fihi, padanya, ahwalan saniyatan, akan keadaan-keadaan nang terpuji. Hadamat, niscaya menghancurkanlah atau azalat, menghilangkanlah itu waridat tadi, al-awaid, akan kebiasaan-kebiasaan nang alaika, atas engkau. Ai al-umur allati kanat mu'tadan laha, itu perkara-perkara yang adalah itu perkara mu'tadan, sudah jadi kebiasaan, ya kah, laha, bagi, hah? Bagi perkara itu, ya kah? Wahya ru'unatu nafsika, yaitu rung-rungan atau tagar-tagar nafsu engkau. Mohon maaf sekali lah, ya kah? Adalah kita nih nang mulai lagi halus, nang mulai SD tuh. Nah, piah diajari kuitan sambayang manyunat, ada kira-kira. Nah, ada-ada nih nah. Adalah diajari oleh kuitan sambayang manyunat demi, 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 adalah kira-kira. Man. Karena masih kuitan masih hidup. Lagi. Asa kadada lo leh. Nah, lain urang-urang nang sudah dibimbing oleh kuitan mulai lagi halus. Itu sudah terbiasa loko, balalu nyaman tuhanya. Contohnya kita puasa nih. Siapa nang hakun puasa ke? Kada nang hakunnya. Puasa nintu nang belapar seharian itu dan hakunnya. Nah, tapi karena kita ini dididik oleh, ya kah, oleh kuitan kita mulai lagi halus, balalu puasa tu kada mau maninggal ya, lagi tu kada mau. Dahulu acil ulun ai ingat banget tuh, bila puasa kita diupah oleh mamarina, sidin nang tabaduit namanya Tohipah tiga tuh, diberi duit dahulu tangah 200 rupiah, itu banyak banget dahulu tuh. 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, ya kah, 1990-an lah, anunya, tahunnya tuh. Jadi bila kita put, nah, mencobalah mamarina tu memberi itu pahami ai tangah 200 duit. Oh, masih banyak tangah 200 itu. Nah, jadi amun kita atau nang lain tuh, amun kada dididik oleh kuitannya mulai lagi halus puasa tuh, dai sakit banget puasanya tuh. Siapa nang hakun? Kada nang hakunnya. Iya, nang sudah sampai tuha tuh napa ja kada puasa. Penyakit maag ja kira, maag napa? Mahir. Makasih banget ceramahnya tuh. Jadi Nabi kita, andai kata orang tuh meninggal puasa sehari haja tuh, andai kata inya seumuran mangkadanya tuh, kada tabalas lawan sehari itu. Daripada ruginya tuh. Tapi amun kita tatinggal lah, bayar jua ai. Yang kada bayar tuh, kada puasa manyahan basilah atau garing, bayarin itu. Mana hati-hati lah imbah kawin ni, imbah kawin ni hati-hati lah. Nah, belum puasa hati-hati, siang tuh hati-hati jadi lu parak. Nah, ya lo kok. Hati-hati banget. Nah. Gagah lih, kalau apa ngarannya? Woi, gagah kayaknya. Hati-hati. Terus ulang. Lianna laha, karena bahwasanya baginya nafsu engkau itu ialah, atau baginya warad ilahiyah tadi deh, sultanatun azimatun, ada kekuasaan yang ganal banget di kita. Nah, asalnya kulit timbul cangkal. Nah, fa idza waradat, apabila sudah mendatang ala qalbin masyhun, atas hati nang penuh atau bercelumur bi anwa'il khabaisi, dengan macam-macam kotoran-kotoran, waradzaili, sama aja artinya itu. Nah, azala dzalika, niscaya menghilangkanlah itu waridat dan ilahiyat tadi teh, dzalika akan yang demikian itu. Mun bahari itu banyak kejadian tuh. Contohnya siapa? Ibrahim bin Adham. Itu orang nang katuju baburu lah. Ibrahim bin Adham itu orang anak orang sugih kita, bukan anak buhan raja lah. Pas kiai memburu, ya kah, manimbak bisa kitanya tuh. Nah, dia timbak tuh bisa rusa lah, bisa tuh kalinci, kalinci kah ngaran tuh, tikus marmut tuh. Pas di hutan ada suara. Jadi jar suara tuh, ku Ibrahim bahasa kitanya tuh, ikam diulah Tuhan hagan itu haja kah? Nah, itu. Ikam nitu diulah hagan itu haja kah, hagan baburu haja kah? Cangek li Ibrahim bin Adham, urangnya ada aja nai. Soal bahasa Arabnya hatifun tuh. Pertanyakan diri kita pulang. Iman, kita hidup di dunia ini hagan baramian haja, kawan. Real. Kita hidup hagan baramian haja, hagan beribadat kah? Bila kita hidup hagan baramian haja, mati kita menyesal. Bila kita hidup hagan ilmu beribadat, ilmu kubur kita nyaman, insya Allah nyaman. Nah, imbah tu sidin sadar, ujar sidin, bujur jua aku dicipta Tuhan hagan baibadat lawan Tuhan. Tuhan madahakan ya kah, apa, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hanya saya aku ulah jar Allah Ta'ala jin dan manusia tu supaya baibadat lawan aku. Nah, timbul sidin acil ulun sadar, oh, jar sidin, aku ni hagan baibadat. Nah, imbah nintu pacul baju, baju nang larang, baju bawa nang harta nang dibawa nang baburu tadi, unjuk ka urang pangambala. Nah, imbah tu mangajar gimana ka Makkah lagi. Bahimat sampai sidin ka mati. Dan urangnya bakaramat jua ya kan. Nah, gitu. Coba pang kita lah dunia tu jangan tapi dikapungi lah. Jadi jangan sampai kita gara-gara mengapungi dunia, ya kan, mencari duit, tinggal kita untuk ilmu dan beribadat, rugi banget kita. Rugi ini berarti udah handak mati lah ruginya. Amun kita nih dah nah, aku lagi anu nih nah, ikam anu masih ngarannya, belum bebini pang, anu masih. Lain aman udah lawan kami tuha-tuha dah. Parak mati lo kok. Nah, jadi maka ikam udah menuntut ilmu gawian Tuhan. Kaina sudah tuha menyesal lagi kita kira umur 60 sudah nah. Jadi benda bahari ada keingatan nih kakajian nih. Damia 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 damia. Lo kok ada nang gawe lo kok. Amun mulai lagi anu ngaji kada, ilmu kada, tahun apa-apa tuh bilang acil umur 60 udah napa nang digawi. Iya nah digaradu aja tuh luan tuh. Nah apa kan dihitung tahu jua. Iya kaman. Umpamanya ada tuh. Kira aja mas aku. Ih, kita janganlah, kita jangan. Jadi mudah-mudahan ya demi hidayah Tuhan ya Allah, karena kita demi hidayah Tuhan mana kayak ini mudah-mudahan kita sampai ke mati itu baik. Nah, kita harap lawan Tuhan jadi menuntut ilmu hakun, beribadah hakun, berzikir hakun, bersalawat hakun, muji Nabi hakun. Mudah-mudahan nih di akhirat kita apa kada jauh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dikit lagi nah. Wa asbatat, dan menetapkanlah atau menimbulkanlah iwadan itu warid ilahiyah tadi akan gantian minhu daripadanya, ya kah, ahwalan aliyatan akan keadaan-keadaan yang tinggi, awsafan mardiyatan dan sifat-sifat nang diridai. Cangkam ibarat itu diridai Tuhan. Kita rindu lawan Nabi kita tuh, kita rindu lawan Tuhan tuh itu ahwal ngarannya. Handak malam batamu lawan Tuhan nang kababaikan itu lawan diri kita tuh, ada di hati, ada di hati kita kaya itu tuh. Nah hilang ngaran cinta dunia aja dunia, kada ngalih kada. Jadi pertanyaan kita nah hari ini nah ada lagi kita cinta lawan Tuhan tuh adalah, handak batamu Tuhan tuh adalah. Kada ada zaman aku, iya aku darami lawan bini umanya tuh. Nyaman kada kawan baucap, kada kawan bapadah di mana. Nah, karena mana ada orang wali bahari itu sabantal mana lawan lia teh. Bapalingan belakang nah acil lain nah. Nang laki itu rindu lawan Tuhan barubuian bujur matanya tuh. Marindui Tuhan, nang bini ini kada tahu. Daripada hari menyimpan hatinya tuh sabantal dan puluhan tahun itu tuh. Nah, dan puluhan tahun kan itu. Inna ay li anna, li annal muluka, bahwasa si raja itu, ay junuduhum, yakah tentara-tentara mereka atau rajanya, idza dakhalu, apabila mereka masuk qaryatan, suatu kampung, afsaduha, mereka itu merusak akan kampung itu. Ay azalu, mereka menghilangkan ma talbisu, sesuatu yang berpakai atau berpakaian, yakah bihi, dengannya, ahluha, oleh kampungnya itu. Nah, atas raja ya lagi. Udah salah si raja tuh ke kampung tuh kalah oleh raja atau tentaranya, terserah tentara lawan rajanya lagi mau, apa ngaran tuh, mau ubah-ubah kampung itu, nya nang manang. Nah, sama diri kita nang kulir nih, timbul hidayah Tuhan masuk ke hati kita. Nah, timbul nang si kulir tuh timbul hilang. Kada lagi kulir baca Quran, kada kulir lagi. Ya kan, bajikir lawan Tuhan, kada kulir lagi. Sembahyang ke masigit atau ke langgar, kada kulir lagi, karena sudah masuk hidayah Tuhan ke hati kita. Mudahan kita sampai ke mati lah, nang kaya itu tuh. Ujung-ujungnya mati jua, bah mi, kita ini ujungnya mati jua kok. Nang kada sembahyang, mati. Nang manyambahyang dai, mati. Nah, nang babini, mati. Nang kada babini, mati. Nang tuha, mati. Nang anum, mun pacang-pacang mati, ya kah? Nang jahat mati, nang baik mati, nang kada baibadat mati, nang baibadat mati. Amun udah parumusannya pada mati-mati jua, ya kah? Baik baibadat jua, ya, bisa itu. Kada aku jar. Aku ka pasar dulu, aku kada sesanguan pang jar duitnya. Aku kada ada jua nang ditukar jar, baik basangu ha. Ya kek. Ikam tuh kiai. Jadi kini kamu ke pasar paling ini apa ngarannya tuh? Talambat pang payu bajualan nih. Ya, sajen urang apa ngarannya tuh, Datangan umanya jam 10-an, kada salahnya kaya basungsung. Ya lo kalo, kada salahnya basungsung. Jadi amun kita tuh pacang ka pasar, kada salahnya basangu duit. Satu. Amun kita pulang ka hutan tuh, kada salahnya membawa lading. Kadada pun jadi tatatak di bawah lading. Toko tapakai ha. Ya kah? Nang kadua pulang aku ka hutan ja satumat ja, kada imbah asar ja, kaya kada kaparlah basangu pupuluran, basangu banyu ja, kada usah, baik babawa banyu. Biasa sudah. Kenapa am? Kalau-kalau kita haus, ya kah? Ah, aku lagi anu aja, lambat mati ja tukil nih. Pang kile anu tuh banget mati. Siapa kira di rumah ikam dahulu? Sanawiyah kelas 3 kah, kelas 2 kah? Siapa ngarannya? Oke. Mamarina ikam kah? Ada kakak ikam kan itu? Kakak ikam nih? Nah, nang gugur di atas kastila. Siapa ngarannya kira? Dikiau siapa? Tuh Kaloi. Ini lain. Hah? Bustom. Nah, Kel, anum loko, Kel. Kita panggil sama apa mau kita nih mati. Hari ini loko. Aku takajut melihat itu mah. Buka batang hari ini HP, ini HP itu ini anu dibuka aja mah, ini anu kada mau tagana. Jadi ada yang SMS macam-macam mau kalau aku baca HP itu tapi emang anu aja lah. Coba picik nah, hasil lo naik, cik. Oh, sekalinya mutur taruntun, maranjah napa nih? Siapa mengirimi tahu jua lah. Ikam lagi leh. Uma, uma, ya marsnya. Tapi kada apa-apa, kaya itu hari Jumat, hari Jumat matinya. Ya lo kok, nah itu nang sigara aja dulu nah itu. Nah, berapa ikon mati? Kita baca lagi nah. Cik tuh, nang tulisannya tuh. Berapa yang mati? Lima ikong. Yang parah ampat ikong. Nah, kada kehitung banyak. Motornya tajunggalingan ya sebetulnya kada kehitungan. Nah, nang ada-ada nang tutu tuh kikiran di lampu merah tuh ke urang sigar kah uyuh kah? Oke. Samuaan acil ini urang sigar. Jadi kita pang sigar-sigar mau banget jua mati. Ya kah? Ini hanya pasan ya pang, kalau wayah dahulu aman ya kah? Aman kah? Ikam kada menai, ikam sarik ikam dahulu. Wayah dahulu aku ini udah kaganangan ngaranku. Sudah muntung bocil dah dalam Tuhan. Allahumma gfir lahu, cukup. Udah sudah. Madihin aku hakun mendoakan. Aku terdahulu mati lo kok. Kalau sudah terdahulu jua kubur situ ulih manyaki acil nai ancaman mungkin mau kubur kais ya nah. Jadi ya kita kena mau kubur di parak kais aja lah. Nah, oh sakalinya manyaki mendahului. Jadi kita di mana mau kubur atau hujung pacang tuh. Nah, itu kisahnya. Jadi mudah-mudahan yang waridatul ilahi itu datang ke hati kita. Ujar ulama, mudahakan nu kaya apa supaya waridat itu datang ke hati kita. Satu, bisa banyak bajikir lawan Tuhan. Ayo gawi nang kada baik amar kada apa-apa. Kada kawa mau ini tatap gawi nang kulir masih ada-ada, tapi banyak bajikir lawan Tuhan. Atau banyak bersalawat lawan Nabi, atau katuju mengajian. Maka itu hadis tadi nah, itu membahayakan hadis nang tiga tadi. Bila kita kada manggawi itu aja luar berbahaya tuh. Satu, bisa kasmi kita kada sah, jar Nabi kita. Yang kedua, loko apa tadi teh? Kita tuh jadi tetangga langgar atau tetangga muslim, kita kada ke masjid, kita berbahaya. Yang ketiga, kita handak lawan Nabi, kada hiran dah kah? Loko mun kita handak lawan Nabi pasti manggawi ujar Nabi. Mau kan meninggal, kada mau habisnya nah. Man, bini ikam mana selia tuh, handak dipurkit. Artinya hujan-hujan, kaya ulun asa handak mangidam kah tahu jua. Mangidam kah, Man? Artinya hujan-hujan, handak indukarakan nasi goreng, masih ada buka nasi goreng lah, yang jualan di tuh di pasar. Ikam man, amun ikam bujur sayang untuk manukarakan ka nasi goreng itu 13.000 di Abah Ahmad. Nah, nyaman nasi goreng itu loh. Ikam manukarakan kada kah? Hah? Baik-baik pun bujur-bujur jawabannya nah. Pada bisa dihitung pala tukil kena. Oke. Aku lah menikah makanan. Aku lah kok. Nah, jadi amun kita tuh cinta lawan Nabi, ya kah, pasti sudah manggawi, ya kah, mengerjakan napa nang ujar Nabi. Nabi menyuruh kita sembahyang ke masjid kada kawa langgar. Mun kawa kalimanya, mun kawa ilmu. Maulah kira-kira kita kulir Acil Dulan, kada mau Acil Dulan, kada mau. Asa urang cinta lawan Nabi. Aja tahu-tahu lawan Nabi. Maka di akhirat mun kada Nabi kita menolongi kita, siapa lagi? Ya kok, nang wani mancaburi neraka tu Nabi kita aja. Nah, nang lain ada waninya. Nang Nabi itu ya, ada ai. Nabi kata makan lah buah surga. Ada umat Nabi bakuciak, "Ya Muhammad," dalam neraka tu. Jadi malaikat Ridwan mendengar. Lapor langsung malaikat Ridwan tu. Malaikat Malik lah, Malik. Ini ada, ini penjaga neraka tu Malik kah? Jadi ada urang tu ngarannya Ridwan tu pang kurihing lah. Nah, ada urang ngarannya Malik, dasar mutu kurihing. Ngopo kok pas aja mau gel kawan putih urang. Kamu kurihing banget nih Yunus ya lah. Jadi mau kau apa ya ngarannya Malik. Malik ni pangurihing kada apa-apa lo kok. Mun Malik ni pamarungan, Nabi ya tabarawang ngarannya. Nah, ada tuh. Nabi kita, oh, bakuyau Nabi Jibril yang, "Oh ya Muhammad, ikam nyaman-nyaman aja tuh di dalam surga, baniman-iman mancicipi, mamakan buah surga, makanan surga tuh, anu, amat angkau tuh di neraka tuh kuciak-kuciak, nah siapa atau kita mudahan jangan kita ya, takut bener." Langsung Acil Nabi kita tuh makuciat langsung, mencapai langsung kita tuh. Nah, itu kan turun ayat nang "Rubbama yawaddul ladzina kafaru law kanu mu'min" itu ayatnya itu surah 4 kah? Juz 4 kok, "Rubbama yawaddul ladzina kafaru law kanu" itu kisahnya awalnya itu. Jadi orang kafir, beh, berislam nintu masuk neraka jua. Cah sama kami ha jua pina anu kafir, kada bela-bela apa ikam baca makan neraka ha jua. Nah, itu kisahnya tuh. Timbul bakuciak, mengiau Nabi kita. Timbul kita maambilkan neraka tu mencaburi. Diangkat orang beriman semuaan ke surga. Nah, ujar orang kafir. Timbul ayatnya, "Rubbama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin," ya kan? Manakala, rubbama manakala, cita-cita orang-orang nang kafir, jaka kami baiman bahari lawan Nabi. Tapi kada kawa lagi ilmu neraka sudah. Nah, itu kisahnya. Jadi mudah-mudahan kita lah dapat waridatul ilahiyah tuh. Hati jadi si kulit tuh apa hasil naik lagi. Bersalawat rajinan, baca Quran rajinan, apa lagi? Istighfar rajinan, ya kah? Menuntut ilmu rajinan, bersedekah rajinan. Nah, itu gawiannya orang-orang nang dapat waridatul ilahi atau sesuatu nang datang hatinya nang datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Guys, lagi nang. Wa kadzalika. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Waghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shaghira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ya Allah 'uluman tanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Inna minkum ya karim.